Nou vinn avek nou size, kot nou ti ariv ansam, alhamdulillah, lor premie istwar ki vini dan Koran, nou finn pran Al-Baqarah, kouma nou finn dir, lakoz se le nom du soura. Answit, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou dan Souratul Baqarah, li finn amenn pli boukou o debi konsernan bann group dimoun. Answit, li finn amenn le premie lord ki ena dan Koran, se adorasion enn sel Allah. Li finn amenn premie interdiksion, vedir pa fer shirk. Me kan li vinn avek listwar, kan li dir avek bann anz, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." E kan to Rab pe dir avek bann anz, sertennman mo met enn kreatir ki pou ena bann reprezantan, enn apre lot lor later. Nou ti get ansam, alhamdulillah, kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn Adam alayhis salam bann kiksoz, answit bann anz, zot bann repons, kan zot finn gagn nouvel ki Allah pou kre enn kreatir, et cetera. Lor sa ki nou ti arive, ser frer, ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala, dan listwar montre nou, li ordonn bann anz pou fer sijda. Apartir de la nou koumanse. "Wa idh qala rabbuka lil malaikati usjudu li Adam." E kan to Rab ordonn tou bann anz. Sa ki ena dan Souratul Baqarah. Dan plizier plas, kouma nou finn dir, ankor sis plas dan Koran, prosenn plas se dan Soura 7, Soura Al-A'raf, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou konsernan sa bann etap la. Premie kiksoz ki nou aprann ladan, se kwa? Se ki tou anz, san exsepsion, ki li swa anz dan lesiel, anz lor later, anz ninport ki plas ti ete, zot tou inn fer sijda pou Adam alayhis salam, pena sorti de la. Fodre pa enn kikenn panse ki sa moman la, non, ena anz pa ti lor lesiel, ena anz pa ti la, zot tou. Kouma nou kone? Se dan ayat Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un." Fasajadal malaika, bann anz, kulluhum, zot tou, ajma'un, li met lanfaz lor la. Sa se laprev, ser frer, ser, ki tou anz, san exsepsion, zot tou inn fer sa sijda la pou, ver Adam alayhis salam, sou lord Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem kiksoz, illa Iblis, exsepte Iblis. Kan nou trouv exsepte Iblis, atansion ki enn kikenn al panse, be Iblis li form parti dan kreasion de bann anz, parski nou retir enn kiksoz dan enn bann group ki li deza ete. Kan ena istithna, istithna se kwa? Se lexsepsion. Kan nou dir personn pa sorti la exsepte, mo pa kapav dir personn pa sorti la exsepte 16. Parski personn pa sorti la, nou pe koz ar dimoun. Kan nou dir exsepte, nou bizin enn parmi bann dimoun la. Sa se enn exsepsion ki ena. Kan nou dir tou bann zanfan vini exsepte twa laba. Twa la kisannla sa latab? Li pa make sense. To pa kapav dir tou zanfan vini exsepte latab. Latab pa form parti dan zanfan. To dir tou zanfan vini exsepte Muhammad. La enn lot. Be isi, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, tou bann anz finn fer sijda exsepte Iblis. Enn. Li pe dir nou exsepte Iblis, de la nou fini konpran ki mem bann djinn osi inn gagn sa lord la. Parski Iblis li form parti dan djinn. Deziem, kouma nou kone li form parti dan bann djinn? Parski anz Allah finn kre avek lalimier, e li, limem li, dan kelke minit, kan li pou reponn Allah, ki li pou dir? To finn kre mwa avek dife. Sa se laprev ki li pa form parti dan anz. Lefe ki limem pou koze la, li pou dir, mo meyer ki li, to finn kre mwa avek dife, e nou kone ki bann anz finn kre avek lalimier. Donk, mem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn exsepte Iblis, zame Iblis ti form parti dan bann anz. Lakestion vini, be kifer Allah finn amenn exsepsion la? Li ti kapav dir bann anz finn fer sijda, e Iblis pa'nn fer, me kifer li dir illa, exsepte Iblis? Zis pou li met lanfaz lor premie dezobeisans ki koumanse. Li ti kapav dir tou bann anz, pwin. Answit, li fer nou kone Iblis pa'nn fer sijda la. Non. Parski dan sa lord ki li pe done la, la, pou ariv enn de bann pli gran qarida. Qarida se kwa? Se bann moto ki nou aprann konsernan din Islam. Dan kelke minit, li vinn avek nou, ser frer, ser, parski li pou demann enn tigit plis latansion, e sirtou, fodre nou ariv lor etap de Adam alayhis salam. Gard li bien la, nou vinn avek li. Nou redir, kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn Iblis toutswit, malgre ki Iblis pa form parti dan bann anz, enn, kouma nou finn dir, parski pou atir nou latansion lor premie dezobeisans ki pe arive. Lor deziem la, taler, inshallah, li pou vini. Nou kontigne. Apre avwar ki Iblis finn refize, etap ki pase, ki pran plas, kouma nou dir dan bann listwar, se ki Iblis la, li zistifie so laksion. Pou montre nou ki pa tou zistifikasion ki ve dir ou ena rezon. Li zistifie la, wi, non? Eski li gagn rezon selman? Pa tou zistifikasion ki ve dir ena rezon. Li refiz fer sijda, li dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa ziska zour qiyama, li gagn ziska zour qiyama. Prosenn etap ki vini dan listwar, ser frer, ser, wa idh qulna li Adam, e kan Allah dir Adam, uskun anta wa zawjuka al-jannah, twa avek to madam, res dan Jannah. Fakulu minha haythu shi'tuma, manz tou, ninport ki to oule, wa la taqraba hadhihi ash-shajara, pa koste avek sa pie la selman. Lakestion ki vini, eski sa Jannah ki Adam alayhis salam inn rantre la, eski se sa Jannah ki pe atann nou? Sa Jannah ki nou tande Adam alayhis salam inn rantre la, eski se samem Jannah ki pe atann nou kom rekonpans? Pa nou ki pou reponn sa zordi la. Kan nou get sifat, kalite ki Jannah ena, sa ki pe atann nou, inshallah, la, ser frer, ser, nou pou trouv ki li alankont de sa Jannah la. Vedir sa Jannah la, sete enn Jannah apar konpare ar Jannah ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer. Nou gete enn. Dan Jannah, parmi bann sifat ki ena, se ki pena okenn restriksion. Pena okenn restriksion dan Jannah. Lahum ma yasha'una. Be Allah subhanahu wa ta'ala inn dir avek Adam, to pa koste avek sa pie la. Kifer li met restriksion la alor? Parski dan sifat Jannah pena restriksion. Deziem, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir avek Adam alayhis salam, rantre twa e to madam dan Jannah. Toulede fini rantre la, wi, non? Toulede rantre. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan mo demann pou ouver laport Jannah, anz la pou dir mwa, twa kisannla? Li dir mwa, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Anz la pou dir li, lord twa, pou twa mo'nn gagn sa lord la, pou pa ouver sa laport la pou personn avan twa. Dela kan li rantre, li dir, e se mwa premie ki rant dan Jannah, ek mo oumma premie ki swiv mwa. Bazan lor sa hadith la, eski se mem Jannah ki Adam alayhis salam inn rantre? Trwaziem, nou pou trouv ki Jannah, kan Allah subhanahu wa ta'ala koze dan Quran, li dir, wa jaza'uhum Jannah. Wa jaza'uhum. Jaza ki ve dir zot rekonpans. Rekonpans kan vini? Apre avwar ki finn ena enn etap avan. Kanta Jannah, Adam alayhis salam, ser frer, ser, ki aksion linn fer pou li gagn Jannah? Li pa ankor fer nanye la, li. Zis inn kre li, inn dir bannla fer sijda, answit Allah inn dir li rant dan Jannah. Sa pou nou konklir ki sa Jannah ki Adam alayhis salam inn rantre la, apel sa Jannatul Ibtila. Enn Jannah ki Allah inn fer pou teste li. Enn Jannah ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer pou teste li. Kouma nou finn dir, ser frer, ser, kan nou get bann prev, nou trouve ki sa Jannah la, e katriem parmi bann prev, kouma nou dir, ijma, kan ou get li, pa kapav sa Jannah la, se kwa? se pena enn dimoun ki rant dan Jannah ki pou sorti. Pa existe. Malgre ki ena pou rod sorti, hein, pou dir zot revinn mor shahid, et cetera. Me pena enn dimoun ki rant dan Jannah ki li pou... Adam alayhis salam inn rant dan Jannah, wi, non? Li'nn sorti, wi, non? Se pa sifat Jannah, alor. Se pa sifat sa Jannah ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre pou rekonpans so bann kreatir. Sa se bann prev, ser frer, ser, pou montre nou ki sa Jannah ki pe atann nou la, vreman li enn lot Jannah konpare ar Jannah ki Adam alayhis salam finn rantre. Kan nou get listwar kan Adam alayhis salam avek so madam ti alinteryer, parmi bann kiksoz ki vini, se kan Iblis fer so waswasa. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fawaswasa lahuma ash-shaytan." Iblis inn fer waswasa. Iblis pa'nn rantre dan sa plas la, li. De la, nou al trouv konsernan bann istwar de bann Israiliyat, kan zot dir ki swadizan li ti vinn dan form enn serpan, et cetera, tou fos. Malgre ki se pa mem Jannah, me li reste ki sa plas ki Adam alayhis salam inn rantre dan plas pir, wi, non? Me Iblis, kouma to rant ladan? Answit, ser frer, ser, pou fer waswasa, Iblis pa bizin dan plas la, li. Me la, fodre mo konpran waswasa se kwa. Waswasa, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, se enn fles shaytan ki li avoy lor leker zanfan Adam. Se enn fles. Kouma li vini? Waswasa, li vinn kan enn dimoun fer enn aksion, kan waswasa la vinn ar li, li pa santi nanye sa, me selman zis li koumans fer so lespri travay lor sa aksion ki li fek fer la. Li fer lespri travay lor la. Ou dir li rod konpran. Sa se waswasa ki vini, sirtou dan din. Ki dimoun la fer, ser frer, ser? Shaytan, li, sa ki invizib, sa ki pran plas, se kwa? Se li avoy enn fles, enn fini pik leker zanfan Adam. Sa reaksion ki sa fles la fer alinteryer, se ki amenn dimoun la pou reflesi aster. Sa ki apel waswasa. Nou pran lexanp. Nou pran lexanp, se kwa? Se ki, kouma nou finn dir, parfwa nou kapav get li kom enn dout. Letan mo fer swalat, konbien mo'nn arive la? Deziem, trwaziem rakat. Mo anvi kone. Ou bizin enn dout la. Me selman anmemtan ki enn dout, ki'nn ariv ou la? Kisa ki'nn fer, kisa ki'nn soufle enn kout la? Enn waswasa sa. Enn waswasa la. Li soufle sa de lwin. Se tou. Apartir de la, ki mo'nn koumans servi la, mwa? Deziem, trwaziem. Bon, rekile tou la. Vedir mo'nn lir Sourat Fatiha laba. Mwa, non, mo dan deziem la. Samem ki apel waswasa. Letan mo'nn fini ferm laport partou dan lakaz, mo'nn fini tou, dernie, mo mem pou al dormi, mo fini met lakle, mo pe monte. To'nn ferm gaz? Ou bizin enn dout la. Ofet, se kwa anmemtan sa? Se enn waswasa la sa. E pourtan, ou kone, hein, kan ou ti pe kouver tou baltann, otomatik ou net ferm gaz trankil, ou net ferm lakwizinn, ou ale. Me kouma ou pre pou ariv lao, to'nn ferme gaz, redesann aster. Redesann aster. Se enn waswasa la sa, se. Donk, konbien kiksoz ariv nou sa. E li vinn grav kan li vinn dan nou ibadat. E li vinn grav kan li vinn dan nou ibadat. Ena enn sel e inik fason dan din Islam pou nou kit waswasa, se kouma li koumanse dan nou latet, nou bliye li anplas. Pou dir li fasil, pou ekoute li fasil, kan met li an pratik, li pa fasil. Vedir kouma li dir ou, ou pa'nn ferm gaz, waswasa sa, kit li. Kontign al delavan. Li pou vinn enn tigit pli for, to pa'nn ferm gaz. Li pou vinn, ariv enn moman ki arive. Li, fason parle, li eme al ferm gaz aster. Li trouve pa kapav fer nanye. Sel fason ki ena dan din pou fer sa. Wi, ou lir ou Ayatul Kursi, ou lir ou trwa koul pou protez ou kont shaytan, me selman lor waswasa la, li pou reste avek ou. Ou dan swalat, li vini, to dan deziem oubien trwaziem rakat. Net pran enn ladan. Vedir ant de, trwa, mo pran deziem, mo kontign mo namaz. Pa rod dir non, kapav mo'nn fer trwaziem. Dout la vini, pran net, pran deziem la anplas. Letan ou pran deziem la, ou konvinki lor deziem la, wi, non? Kontign trankil, ale. Li fini, pa gagn rod la, li. Samem tou ena pou fer. Pena nanye. Samem ki li vini, li nek soufle sa dan leker Adam alayhis salam, ki li soufle aster? Li dir li koumsa, sa dout la vinn dan so la. Dan tou sa pie la, Allah finn interdi mwa sa. Tansion pou mo vinn enn anz sa, oubien pou mo res pou leternite. E sa de kiksoz ki li site la. An takouna malakan. To kapav vinn enn anz si to manz ladan. Lakoz sa la inn anpes twa koste. Iblis inn vini, inn koz ar li. Iblis pa'nn koz ar li. Iblis pa'nn koz ar li, li. Me selman ki li'nn fer, ser frer e ser, li finn soufle. Zis pou nou al konpran si Adam alayhis salam finn ariv sa, azordi zour, komie waswasa pe koze, pe pase, nou'nn fer li vinn par parol, nou'nn mont enn senario, letan ou rakont sa, dimoun kapav krwar vreman sa inn pran plas lor later. Larealite, zame ti arive sa evennman. Zame ti arive, ser frer. Li zis soufle sa dan Adam alayhis salam. Adam alayhis salam pans ki ete, pou Allah inn anpes mwa manz ladan, an prinsip, kapav pou mo pa vinn enn anz, oubien pou mo pa res pou leternite. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. E ou kone ki drol, kan li pe fer sa waswasa la, li inzekte dan zot. Zot kone mo, mo pe konsey zot, mwa. Mo enn konseye, mwa. An dot mo, zame kan enn waswasa vini, li vinn dan enn form de negatif. Pou pli konpran li, letan dan namaz mo gagn sa waswasa la, ki mo pou dir? Non, mo bizin gete parski mo namaz ki pa pou konte la. Li pran li dan bon kote li. Non, mo bizin gete, tansion vremem plas la inn res sek, parski mo wazou ki pa pou konte la. Non, mo bizin gete, parski gaz inn res ouver kot mwa, ou pa kone dan lanwit ki kapav arive. Letan li soufle sa waswasa la, tou letan dimoun la pran li kote pozitif. Get kouma li travay, ser frer. Aster la, reasize, reget dan nou lavi, konbien fwa inn ariv nou sa? Konbien fwa inn ariv nou sa? Nou'nn fini determine pou fer sa kiksoz la. Enn waswasa net vini, nou kit sa. Par noumem nou dir, non, parski mo'nn kit sa lakoz ena pli ki meyer ki sa. Ler gete ki'nn ariv mwa, anfet, mo pa'nn fer okenn bonn aksion lane la. Mo pa'nn fer okenn bonn aksion. Pran li par exanp, dan Ramadan, kan mo'nn dir mo fer tel bonn aksion, tel bonn aksion, pou fer mwa kit sa, li'nn fer enn waswasa ar mwa, swadizan, lerla to pou fer tel bonn aksion, letan gete mo pa resi fer. Konbien inn arive koumsa, ser frer? Sa ki apel waswasa. E koumsa mem li vini, li vinn kom kwa? Li vinn kom enn de bann konseye pou li. Nou kone ki li'nn koste avek pie la, li'nn manze depi pie la, pena okenn plas ki mansionn lepie, ki pie sa. Pena okenn plas. Zis dan Labib ou kapav gagn li, oubien dan bann Israiliyat, zot amenn li ki sa se enn pie pom, et cetera. Pena nanye ki dir nou ki pie sa. Ok, letan li'nn koste avek sa pie la, li vinn retrouv li ni, li ek so madam, fatafiqa yakhsifani min waraqil jannah, zot pran bann fey depi jannah, zot vinn kouver zot lekor. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Suratul Baqarah, fatalaqqa Adam min rabbihi kalimat fataba alayh. Fatalaqqa, vedir resite. Adam min rabbihi, Allah ansegn li bann parol. Li dir sa avek Allah, fataba alayh, Allah pardonn li. De la nou trouve, ser frer, ser, ki meyer dua ki nou ena pou fer, se dua ki Allah mem inn ansegn nou pou nou fer. Boukou dimoun vinn avek ou, dir ou koumsa, ayo, ekrir enn dua pou mwa. Ki dua pou ekrir pou twa? Allah subhanahu wa ta'ala inn fini met tou dan Koran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini ansegn nou tou. Ki dua to pe rode ankor? Ki kiksoz ki Allah to panse kapav inn bliye pou ariv twa dan kour de lavi ki li pa'nn mansione? Ki kiksoz sa? Konbien dimoun koumsa, ser frer? Kone ou pa kapav ekrir enn ti dua pou mwa, kone sipa madam pou gagn zanfan, sipa zanfan. Ki dua to pe rode? Allah subhanahu wa ta'ala lor labaz, Adam alayhis salam pankor desann, li'nn fini montre nou. Si to ena pou demann Allah, servi bann mo ki Allah inn ansegn twa demann li. Pena pli gran parol ki sa ankor la. To pa gagn li dan Koran, to gagn li ek so profet. Servi sa bann mo la mem, demann li. Me dernie pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, swiv bien aster. Nou ena de kreatir devan nou. Ena enn Adam alayhis salam. Ena enn Iblis. Le de inn al alankont de seki Allah inn dir zot fer. Iblis mo lame gos, Adam alayhis salam mo lame drwat. Le de inn al alankont de seki Allah inn dir. Enn la ladan inn gagn pardon, enn la inn gagn malediksion. Toulede inn al alankont la, me enn la inn gagn pardon, enn la inn gagn malediksion. Ki kiksoz ki mo bizin konpran ladan aster? Mo bizin konpran ki dan lalwa Allah ena bann lord ki li ordonn mwa pou fer, si mo pa fer, mo'nn tom alankont. Ena bann interdiksion ki li finn interdi mwa, si mo al fer, mo'nn tom alankont. Apartir de la, mo bizin konn, toulede grav la, fer bien atansion. Mo bizin konn lakel pli grav. Reget toulede devan mwa aster. Iblis inn gagn lord pou fer. Li'nn refize. Ki li'nn gagne? Malediksion. Adam alayhis salam inn gagn lord pou ki ete li? Pou pa fer, pa koste. Isi la se linterdiksion. Isi la se lord. Get bien, hein? Toulede depi Allah. Isi, inn dir li pa koste avek pie la. Tou bann interdiksion ki ena sa. Me kan inn arive, li'nn tom dan interdiksion, li'nn demann Allah pardon. Allah inn pardonn li, wi, non? Isi, inn dir li fer sijda. Li'nn refize. Letan li refize, ki li'nn gagne? Nou sanz li aster. Ena dir fer namaz, answit pa fer, ena dir pa zwe loto, dimoun la al zwe loto. Lakel ki pli grav ant sa de la? Pa reponn la ou, hein? Esey fer mo konpran sa. Parski demin, kan mo trouv enn dimoun omilie Sainte-Marthe, lakoz letan mo'nn al get MBC 3, mo'nn trouv li an direk, mo'nn trouv li pe zwe, enn long lartik lor li, get sa, namaz li fer sa, mo trouv li so kouma. Enn minit bay, enn minit, enn minit, enn minit, enn minit. Kone ki fer? Parski si ou les li koze la. Li dir pa plito mwa, mo pa fer namaz, enn minit. Inn dir ou pa kontigne, ou kontigne. Dan li fer namaz, inn donn li lord sa, wi, non? Li'nn fer li. Answit de sa, pa pe dir al fer pese la, hein? Zis pou nou konpran gravite rat namaz, se kwa, ser frer? Dakor, sa nou pe bizin explik li kouma la. Parski azordi rat namaz inn vinn pli sinp ki ena sa. Kouma dir enn mous lor mo nene sa. Ofet, rat namaz se kwa? Se inn gagn lord pou fer sijda sa. Nou pa pe fer. Premie ki ti gagn lord pou fer sijda, ki'nn ariv li? Li'nn gagn malediksion li. Answit, mem dan to'nn fer namaz selman, si arive to'nn fote, Allah pou pardonn twa, wi, non? Parski li'nn pardonn Adam. Parski li'nn pardonn Adam alayhis salam. Zis pou mwa konpran, mem kantite mankman to ena dan to lavi, pa rat to namaz selman. Pa rat to namaz. Aswar inn arive, to'nn get to foutbol. Aswar inn arive, to'nn al dormi to zouma. Me selman pa dir Allah, pa rat li. Pa dir, be yer mo'nn fini get foutbol, dakor, pou al fer namaz aster. Pa fer sa erer la. Parski dan linterdiksion ki to'nn tonbe, ankor kapav gagn pardon. Parski Allah finn pardonn Adam alayhis salam. Me, pa fer sa ki li'nn dir fer. Sa la pena pardon, sa la, hein? Bon, kan nou pe dir pena pardon la, Allah pou pardonn li si li sinser e li koumans fer so namaz. Me ant sa de la, lakel pli grav, ser frer, ser? Se rat namaz. Nou pa dir rat namaz la direkteman, se bann kiksoz ki Allah inn dir fer, kan dimoun la pa fer. Sa pli grav konpare ar kan enn dimoun finn tom dan interdiksion. Apartir de la, reget komie lord Allah finn donn nou. Ki li swa pou misie, ki li swa pou madam. Nou pran li pou enn fi, pou enn madam. Kan inn dir, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna." O twa leprofet, dir to bann madam, dir to bann tifi, dir bann madam ki ena iman, dir, dir zot. Pe donn zot lord la, wi, non, pe dir zot ki zot zet zot hijab, zot jilbab lor zot. Vedir sa lalwa ki apel hijab la, Calvin Klein ki met sa? Gucci ki met sa? Kisa ki met sa lalwa la? Stilis la, kisannla sa? Se Allah. Allah ki met sa. Se enn lord, wi, non? Be kan mo pa ekout so lord, ki ariv mwa? Fer bien atansion lor la, ser frer. Nou ankor, kouma nou dir, dan premie etap de bann listwar ki ankor lor lesiel. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala inn fer tou sala arive pou ki kan nou vinn lor later, nou konn fer diferans ant so bann lalwa. Nou redir bien pou nou termine, ser frer, ser, toulede grav. Toulede grav. Me selman pou ena enn mwin grav ki lot. Lakel ki mwin grav, se kan enn dimoun inn fote, linn fer enn erer, linn fer enn pese, par tom dan sa ki Allah finn interdi. Sa li mwin grav. Kouma nou kone? Parski Allah finn pardonn Adam alayhis salam, mem linn tom dan sa linterdiksion. Sa ki pli grav, se ki kan to pa fer lord ki Allah inn donn twa. Roza Ramadan to pa garde. Lord sa. Lord sa, lord. Kouma to pa garde? Premie ki finn gagn lord de fer laksion pou Allah, li pa'nn fer, linn gagn malediksion. Sa se parol, ser frer, ser, sa explikasion ki nou amene an dernie la, se parol Ibn Qayyim, rahimahullah, kan li amenn sa etap de Adam alayhis salam ek Iblis la, de la ki li montre nou ki enn interdiksion ki enn dimoun finn tonbe, li ena laport pardon, me enn lord ki Allah finn ordone enn dimoun pa fer, sa dimoun la so ka pli grav devan Allah subhanahu wa ta'ala. E lot semenn, inshallah, nou koumans apartir kot Allah subhanahu wa ta'ala, wi, apartir de la ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn Adam alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala koumanse, "Ya bani Israil." Kouma li dir, "Ya bani Israil", nou fini kone bann 12 garson de Yaqub alayhis salam ki vini, se samem enn nou apel zot Sabt, le tou nou apel zot bann asbat, sa 12 zanfan ki vinn 12 tribi de Bani Israil, tou bann etap ki vini, nou pa pou dir bann ki faver Allah finn fer lor zot, et cetera, me nou pe koz sirtou lor bann fe ki finn pas lor later kom istwar. E premie listwar ki pou avek nou, se kan zot gagn swaf, zot vinn avek Mousa alayhis salam, zot dir, "O Mousa, nou pe gagn fin, nou pe gagn swaf." Allah subhanahu wa ta'ala ordonn Mousa alayhis salam pou tap so baton lor ros pou delo sorti, e kouma zot lev latet, Allah subhanahu wa ta'ala desann manze pou zot depi lor lesiel. Apartir de sa listwar la ki nou pou koumanse lot semenn. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.